Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam thiab tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus nrog rau cov nkauj muam cov tij laug na. Hnub no ces kuv toj siab official tab tom rov tuaj saib tib zaj dua na tsoom saib. Ua li nyuam qhuav xav xav mus xav xav los los txhua txhua hnub ces yus tuaj mus ua ke, yus mus ua ke li ces pheej pheej mus mus los los ces sib sib nco lawm na yom. Tsis hais poj niam tsis hais txiv neej na yom, peb ua phooj ywg los yog ua kwv tij nyob ces muaj tej qhov thaum peb sib sib hlub lawm los peb sib ncaim ob peb hnub xwb los zoo li ib ob hlis ces kuj xav hais tias rov qab mus saib nws seb nws ua dab tsi lawm yom ib tsoom niam thiab tsoom txiv na. Lub sij hawm no ces kuv toj siab official tab tom nyob rau ntawm tij laug zaj qaum tsev xwb na. Ces kuv yuav coj ib tsoom niam, caw ib tsoom niam thiab tsoom txiv nrog rau tsoom saib txhua tus mus saib tij laug zaj lub neej thiab hnub no tij laug zaj ua dab tsi hauj lwm xwb yom. Qhov no ces yog tij laug zaj lub tsev os txhua leej txhua tus. Ntawm tij laug zaj no ces mus tsheb ces yuav tsum mus rau sab tom no tuaj na, txhua leej txhua tus na. Ces yog tias yuav tsum yog cov tsav uas keej keej kawg ces thiaj mus tau. Ces wb ces hnub no kuv coj ib tug kwv nrog kuv tuaj thiab yom. Wb tuaj rau ntawm no ces wb tuaj tsheb mas tau npe xwb ces wb yuav ntes qhov txoj no los thiaj ze thiab thaum wb los ces nws thiaj yooj yim rau wb. Xyov tij laug zaj puas nyob hauv tsev lawm. Tsis paub tias tij laug zaj puas nyob lawm yom. Ntawm no kuj pom tij laug zaj hwm txog tau ob peb txooj txob thiab yom ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Cov txob no ces tej thaum kua txob no ces peb Hmoob li lo lus hais tias kua txob no ces tej thaum ib sawv daws hu ib yam nkaus xwb. Kuv ib pom tau tias ntsim tshaj plaws cov txob no. Tij zaj tsis nyob lawm, kaw qhov rooj nti xwb. Ua cas tij zaj? Nyob tsev lawm? Hauv tom tom kawg. Qhov rooj no kib mus tiag na. Peb rau nram no los? Koj niam mus dab tsi os tij laug? Toj siab los? Puas kho siab na? Ib leeg xwb puas kho siab tij laug? Tsis kho siab li los? Zaum tij zaj kawg tij zaj yom. Peb ua ke ces kwv zaum lub tog no. Peb ua ke ces ua zoo li ib leeg kuj sib nco nco ib leeg kawg. Puas tau koj? Noj su lawm tij laug? Qhov no puas dub kwv? Dub. Tau ob hnub los no koj los ua hauj lwm dab tsi xwb os tij laug? Tau ob hnub no kuv los hlais nyuj thiab rau nyuj thiab em me ntsis dej. Zaub nyuj rau nyuj thiab yom. Em me ntsis dej los ua noj ua haus thiab. Tij zaj, koj no ib leeg xwb los? Koj niam mus thaum twg koj niam thiaj los na? Kuv niam mus, ntshai mus plaub tsib hnub thiaj los. Plaub tsib hnub thiaj los. Tij zaj ces tau hnub no ces tij zaj hais lus yeej kuj nkag siab thiab. Zoo li tas los yav tas los ces peb hais lus ces tij zaj kuj tsis tshua nkag siab yom, nim no ces kuj yog keej keej na thiab. Los tau hnub no es puas nco hluas nkauj li cas xwb tij laug? Tsis muaj hluas nkauj ces twb tsis nco li. Tsis muaj hluas nkauj twb tsis nco los. Los hnub no puas hu tau teem rau tus puav hluas nkauj tij laug? Los txog tab no tsis hu. Los txog tab no tsis hu los? Es tsis muaj hluas nkauj xu teem thiab? Ua ib siab tsis tham lawm los? Es tus muam puag thaum ub lawv cov tij laug lawv cov kwv lawv coj coj tuaj rau koj es peb kuj coj coj tuaj rau ntawm no thiab yom, tiam sis tus muam ntawd koj puas nyiam nws? Nyiam, nws twb tsis yeem li ces kuv twb tsis, ua ib siab, ua ib siab tsis yeem na. Ua ib siab ces koj tsis hu teem rau nws kiag lawm? Kuv tsis hu na, kuv pheej hu mus hu nws twb tsis hu los kuv twb tsis hu. Ua ntawd, qhov no ces kuv hlub hlub tij zaj kawg txhua leej txhua tus. Yog tus tsis nyiam yus lawm ces kav liam ua ib siab tso nws tij laug. Yus twb yog yus txom txom nyem thiab yus tus kheej Kuj lawv tsis nyiam ces kav liam. Ua ib siab ib yim. Tsis nco kiag lawm ntag. Tu siab tshaj plaws tij laug yog. Es ob hnub los no koj kuj nyob hauv vaj hauv tsev no saib vaj saib tsev thiab ua hauj lwm ncig vaj ncig tsev xwb los? Es thaum muaj cov niam thiab cov txiv nej kuj paub paub txog tej zaj lub neej ntawm, kuv xav thaij me ntsis me ntsis rau nej los cia ib pliag seb nyob li cas na, vim tias ntawm no ces txhua zaus nej paub paub. Koj twb yuav tau chiv uas npoo pob kws lawm los tij laug? Ib pob los xwb lawm. Es ob pob nrad ne? Lawv toj siab. Lawv muaj pob kws nyob rau hauv no thiab tij laug? Ces koj thaj teb li yuav npoo tsawg pob chiv li tij laug? Peb pob nyo los? Ces ib pob li no ho nto nyiaj tij laug? 540 no los? Tij zaj ces koj nrog nraug tau peb mus ib ob hnub ces tus kwv ntawd kuj muab ib ntsis nyiaj rau koj thiab los? Ces zoo siab kawg na. Txawm tsis sawv daws tsis muaj los kuj pab me ntsis me ntsis rau nrog yus ib ob hnub lawm ces yuav tsum muab me ntsis me ntsis nyiaj rau tij laug tau los siv thiab yom tij laug yog. Nyob rau ntawm no ces sov sov kawg li txhua leej txhua tus na. Yog tias lub sij hawm no ib zaug no koj yuav mus dab tsi xwb? Nyob tsev khaub khaub xwb, tsis ua dab tsi lawm los? Tu siab tshaj plaws tij laug, sim neej no yus lub neej txom nyem thiab uas yus tseem nyob tau ib leeg muaj muaj hnub nyoog thiab yog yus yog ib tug neeg uas hais lus qeeb qeeb ces tsis muaj hluas nkauj nyiam yus. Peb coj coj tij laug mus tau peb hnub no ces yeej tsis muaj ib tug ntxim siab li na. Mus saib txog tej tus ces hluas dhau lawm. Tej tus ces laus no ces ho laus dhau dhau thiab. Ho luag los kuj tsis muaj hniav lawm. Tham lus nrog yus los nrog luag pos ncauj xwb puas yog tij laug? Pos qhov ncauj luag xwb los? Tus lawv tias coj koj mus saib nyob rau nram koj vaib nrad es koj puas nyiam rau nws? Peb mus saib kuv twb tsis nyiam na. Koj tsis nyiam kiag ntag. Es yog cas koj tsis nyiam tij laug? Twb tsis, tus laus laus hlub ntsws tas ne. Hlub ntsws tas los? Ces kuv twb tsis nyiam. Tsis nyiam kiag ntag. Tsis nyiam kiag. Ces peb mam rov qab nrhiav dua ib tug rau koj. Nrhiav ib tug kom tsis tsim nyog los ua tus niam tsev los txawj hlub niam, hlub niam na. Tiam sis koj raws nrau ntawm koj tus kheej los yog phij nrog nrog peb mus li no ces koj xav hais tias koj yuav yuav tus zoo li cas tij laug? Kuv xav hais tias tsuas yog tau ib tug poj niam pom lub kiag kuv zoo zoo xwb, tsis yog tias xaiv tus zoo nkauj. Qhov tseeb tiag ces pliaj plhu zoo ces twb zoo nkauj lawm. Kuv kwv ces kuv xav rau koj tias ib tug tij laug ces kuv tias tsuas yog paub ua noj ua haus xwb, kom uas zoo raws teb raws chaw, yog ib tug poj niam uas kuj yus ib yam muab hais los ces yus tsis tshua, yus muab ntsis ruam lawm, yus muab ntsis tsis tshua txim pua lawm puas yog? Ces yus yuav tsum xaiv, koj ces koj yog koj qeeb xwb tij laug. Koj ces koj kuj paub thiab yom. Ces yus yuav tsum xaiv ib tug poj niam kom nws tsis tsim nyog los tuav tau yus lub cuab lub yig los yog kuj txawj ua noj haus na, txhob mus xaiv cov uas dog ua dig. Txhob mus xaiv cov ntawd, txawm peb coj koj mus los tej tus zoo ces peb saib zoo ces peb thiaj kam rau koj thiab yom. Peb ces peb cov kwv no ces hais ncaj qha tias ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, ib cov ces lawv kuj hais tias ntshe nrhiav rau peb los nrhiav rau peb txhua leej txhua tus, tiam sis qhov tseeb tiag ces peb yeej, nej ntsia peb na, txawv txawv peb txawv tij zaj lawm ces peb tsum nrhiav cov nrog tij hlob tij zaj los ib ob xyoos los yog yau tau ib ob xyoos xwb tij zaj yom. Ces thiaj li na. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo tiag tiag lawm tij laug? 30 ntau lawm. Tej zaj na, hnub no tuaj txog rau ntawm no ces puas tas koj tso taw nyuj tau lawm? Tau kiag yom. Es yog ces koj paub tias nws phov lawm tij laug? Tus nyuj nqov kuv thiaj paub. Tus nyuj nqov koj thiaj paub. Nyuj ib nqov ces phov lawm tij laug? Kuv ces kuv kuj tsis paub ntau thiab. Koj niam mus toj siab lawm yog? Koj niam pw lub txaj nyob rau nram no. Koj niam thaum twg mus na? Tau peb hnub es mus ua dab tsi pem? Mus hlais maj xwb. Ces kaj ntug thiaj los? Hlais maj tas thiaj rov tuaj lawm. Kuv muaj ib tug muam nyob rau ntawm no na, koj puas xav nrog nws hais zoo thiab? Kuv sim hu mus seb koj puas xav nrog nws hais lus na. Hnub no ces tuaj txog ntawm no na. Qhov tseeb tiag ces yus kuj ntshai ntshai thiab yom. Kuv hu mus tib thaum nws tseem mus no ces nws kuj tsis khoom hais lus thiab na. Ces yog kuv hu tau ib pliag tso nws teb no ces kuv hais nws seb nws puas yeem nrog koj hais lus tso. Tau kawg mas tib los. Nws twb kuj tsis teb na. Nws tsis teb. Tsis paub, nws xyov nws npe dab tsi no tiam sis cia ob peb hnub thaum twg nws tej thaum nws yog nws teb no ces kuv mam hu rau koj. Txhua leej txhua tus na, nyob rau lub sij hawm no ces laj laj nrhiav tau ib tug hluas nkauj rau koj tij laug yom. Tus no ces tej thaum uas hnub nyoog los kuj muaj thiab. Nws tsuas yog kuv tsuas thov mus tsuj mus ntsis rau saum uas TikTok los xwb yom. Kuj pom tij laug zaj yog ib tug neeg tej thaum kuj tsis dab tsi no, tsis tshua nyaum thiab, paub hais lus zoo, hais lus sib thiab yog tus neeg kuj coj tus thiab yom. Ib sij hawm no ces kuj hu tus txiv ntxawm ho sawv los lawm ces kuv ho nrog txiv ntxawm hais lus ua rau peb cov niam cov txiv los yog cov saib xyuas txhua tus ho tau paub thiab tau pom. Ib sij hawm no ces nrog koj hais lus xwb. Ib sij hawm no ces ho kom kwv toj siab nrog tuav lub koob thaij lawm vim rau qhov tias hauv tsev me ntsis dub dub no yom. Txiv ntxawm, koj qhov no mob dab tsi cas mob luaj ua luaj li? Mob tau plaub tsib xyoos. Tau plaub tsib xyoos lawm puas yog? Xyoo no tau rau xyoo. Rau xyoo lawm yom. Xyoo no pais. Xyoo no pais tiag los yom. Pais tus ntsha ib zaug ne me ntim ntsha li. Ib zaug me ntim ntsha yom. Sawv daws pab saib no yom, tus txiv ntxawm qhov no ces kuj mob ua ib qho txaus ntshai loj kawg yom, puas mob? Mob li tas, tsis tshua mob, ua li koj tsis mob ne. Raws li koj tsis mob yom? Ces tsis txaus ntshai kawg no. Ntsia mas ntshai os. Nyob li no koj hais lus thiab koj ntov mov tsis ua cas lawm? Tsis nyob li cas ne. Tsis nyob li cas yom? Tsis nyob li cas ne. Ces raug mob li tau tsawg xyoo, koj tias rau xyoo los yom? Xyoo tau teb tau rau xyoo los tsis sau cim kwv mas rau xyoo no. Rau xyoo lawm yom? Koj mus ib qhov nraum zoov kom pom kev zog, sawv daws tau pom yom. Thawj zaug tuaj ntawm tus txiv ntxawm no lawv lub tsev ces ho pom tus mob, pom tus mob txawv kawg nkaus. Koj tsis mus nrhiav tshuaj nrhiav yeeb seb puas zoo? Nrhiav ntau ntau lawm tsis kam nrhiav, lawv tus ntshai tas lawm. Nrhiav ntau ntau tsis kam nrhiav yom? Cov tshuaj tsis tos li. Tuaj nram no ces thaij li no sawv daws tau pom nws ib qhov uas mob loj thiab txaus ntshai kawg no yom. Koj mus nrhiav tshuaj lawv yeej nrhiav tsis tau li thiab yom? Nrhiav mas lawv twb tias nrhiav mas mob ntev lawm laus tes nrhiav tsis zoo. Mob ntev los lawm nrhiav tshuaj tsis zoo. Thaum nyuam qhuav tus mob mas thiaj zoo. Thaum nyuam qhuav pib mob koj tsis mus nrhiav tshuaj los? No tus mob tsis mob li tsis paub li, tau tsis ua loj ne. Tau pom loj loj li no xwb. Muab ib tsom me ntsis no tau pom loj xwb. Yog li no mas yeej yog niam no plhws mas tsis tshua mob no yom? Ua no tsis mob ne. Tus kab mob no yog mob dab tsi cas yuav txawv ua luaj no yom? Cas nej tsev neeg muaj pes tsawg leej no yom? Peb rau tus, nej rau tus yom? Koj thiab poj niam thiab? Muaj peb peb tus txiv tub, lawv peb niam tub. Lawv peb tus niam tub, nej peb tus txiv tub no yom? Ces koj ib tug txiv ntxawm ces koj muaj lawv plaub tus me nyuam yom? Muaj lawv plaub tus me nyuam, ib tug laus mas, ob tug me ntxhais, ob tug me tub. Ces qhov no ces koj tsis mus tias mus hauv Ib xeeb twb mus pem xeem, koj mus thiab. Peb tso nyiaj Hmoob twb hais tias mus phais mas twb tsis mob los twb tsis phais li. Tsis phais yom? Ntab phais mas tuag mas xam na, ua twb tsis kam phais thiab. Ces tus txiv ntxawm no kuj ho mus hauv hoo mom na, mus hauv no los ntawd tus kha tas los lawm. Mus hauv hoo mom kauj tas lawm tab mas lawv hais tias tsis mob ces lawv ho tsis kav phua na yom. Tsis mob, mob lawv twb phua. Li no ceev ceev los zoo zoo no? Ceev ceev os, ob xyuas mas, ob xyuas twb saib mas, twb saib mas. Ceev ceev yom? Yog ceev kawg no yom. Es li no koj noj mom thiab ua ub ua ni tej kuj ua tau, ua tau ne, ua ni ua tau, ua ni mus tau ne, ua ni tau ne. Muab tsis txi rau hauv no xwb. Muab tsis ceev ceev yom? Ceev ceev ntawm koj phab caj dab no. Yog ib qho mob uas thawj thawj zaug kuv ua tub kuv ho tau pom, es tuaj ntawm tus txiv ntxawm no lawv lub vaj tsev ces ho tau pom na yom. Ces nyob lub phooj mob ne ua twb nws ti yuv nyob tas nws tus 53 xyoos. 53 xyoos yom? Nyob lub phooj mob nws laus no. Koj nyob ntawm no, koj nyob ntawm lub zos no tau 53 xyoos lawm. 53 xyoos lub zos no. Es koj muaj pes tsawg xyoo lawm no? Hais li niam, kuv muaj 53 no. Nim no koj muaj 53 xyoos lawm. Ces koj hu li cas no yom? Kuv hu tias lub npe thaum niam txiv yug hu tias Liab no. Liab yom? Nws hu dab tsi Liab? Nws hu tias Lauj Txiv Liab ne. Lauj Txiv Liab yom? Ces koj tus me tub hlob ne? Tus me tub hlob pes 18 xyoo. Tus me tub hlob muaj 18 xyoo lawm yom? Ces tus yau ne? Tus yau twb muaj 16 xyoo no. Tus yau twb npua xyoo. Muaj nyab lawm tsis tau? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj nyab. Tus tub twb yog qaib, tus hlob twb yog qaib xyoo. Tus hlob yog qaib xyoo yom? Es cov me ntxhais ne, cov me ntxhais tseem me me? Me ntxhais me tus tus hab mus tsoob kuj thiab. Me tus me ntxhais mus Suav teb lawm yom? Mus tsis mus tau mus yuav txiv mus nrog tus niam hluas lawv ua ntxuag ntsis tais diav tsoob kuj xwb. Txhais tau tias koj poj niam ces muaj ib tug niam hluas mus tsoob kuj no yom? Niam hluas lawv mus ob peb tug. Lawv mus ob peb tug yom? Tus ua tus poj niam lawv cov viv ncaus lawv mus tas, tshuav tus poj niam nyob ntawm phooj mob no xwb, nyob ib naj. Tshuav koj poj niam ib tug xwb yom, lawv npoj viv ncaus ces lawv mus tas yom? Ces koj tus me ntxhais ces ho mus nrog lawv niam hluas lawv ntxuag tej tais diav ntxuag ntim tej. Es muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 16 xyoo thiab. Muaj 16 xyoo thiab yom? Ua tus tub hlob 19 xyoo, tus tub yau, tus tub yau nws kawm ntawv ces mus pem xyeem nram ub 17 xyoo. Li no ces txiv ntxawm no cov me nyuam kuj coob coob kawg na, muaj plaub leeg me nyuam. Ib tug ces ho nyob hauv tsev, uas tus tub mus kawm ntawv yog tus tim tsawg no yom? Tus tim ob. Tus tim ob yom? Tus tub thib ob ces ho mus kawm ntawv. Kawm tas tim cuaj koj vaib lawm tej rau mus thoj thoj mus mas yog rau mus kawm dua. Lawv mus kawm nram ub, lawv mus kawm tias kev kawm kev mus ua koob no yom? Ces ho tus thib ob ces ho mus, tus me ntxhais ne yog tus thib peb los? Tus mus tsoob kuj mas tus thib peb no. Tus me ntxhais na yog tus thib peb no yom? Tus nyob hauv txaj ntawd tus thib plaub. Li no ces txiv ntxawm kuj ho muaj ib tug me ntxhais mus ua zog rau Suav teb. Li no tab yog mus nrog lawv ntxuav ntim xwb mas nyiaj kuj me me no yom? Me me thiab, ua vij ua ntxuav txaus noj. Txaus fwj nws nyob nraud xwb thiab. Nyob rau ib qho uas txom txom nyem ces cov me nyuam los nyias kuj mus ua nyias zog kom pab fwj tau nws tus kheej no yom. Ces koj qhov no mob mob li no yog kom mus ua hauj lwm tsheej hnub tsheej hnub thiab? Tsheej hnub ua teb ko ua mus tsheej hnub thiab. Mus tau thiab. Tsheej hnub ne. Thaum tshav ntuj kub kub ne tsis kub kub ko tsis ntshai ne. Tsis ntshai no yom? Tsis mob li cas tuaj ne. Tau ntev kawg yom, txawm li no saib li no mas kuj yog ib qho mob thiab neeg os. Txaus ntshai kawg heev. Txaus ntshai kawg. Mas yus tus mob mas yus tsis ntshai. Tus mob mas tsis ntshai, yog tus saib mas txaus ntshai na yom. Koj hu ua txiv ntxawm dab tsi? Txiv ntxawm Lauj Txiv Liab. Txiv ntxawm Lauj Txiv Liab na yom. Nej yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Tsheej mas. Nej yog xeem Tsheej na yom? Thaum txiv twb nyob Kab Ntxwg Pheej los. Os, koj txiv yog nyob Kab Ntxwg Pheej puag pem ze ze khw Maj Vaj los yom? Yog mas. Nej tsa nws nyob pem. Os, ces nej thiaj tsis los nyob ntawm no xwb. Thaum lawv txiv ua mej ceeb lawm. Nyob tsev nws ntxawm. Tso txiv los tua yog nplej teb faib tus coj zeej meej. Saib li no xwb mas txiv ntxawm no mob tsis paub tias yuav nrhiav tus tshuaj dab tsi thiaj haus na yom. Thov nws tsis tau, txiv sib daws cov dab tshuaj tuaj los dab nws zaum zoo hais li mas xyov cov dab mas dab tshuaj dab hau mas los dab hau, hau, dab hau teem tuaj mas tus tsis tau hais, dab hais dab mas yeej tsis zoo tas hais li mas tsis tau dab thiab yus tsis muaj nyiaj thiab. Thiab cov hauv mas tsis tshua txaus ntseeg os, ho dag yus kuj muaj. Ces thaum ntawd lawv muab tshuaj rau yus tas yus tsis paub yog tshuaj dab tsi ces yus noj txhaum thiab. Yus them nyiaj lawv tas lawm ho tsis zoo thiab, thaum ntawd yus kuj tsis paub noog leej twg lawm. Lawv mus lawv tsev yus tsis paub noog leej twg thiab ne. Ces tshuaj ntsuab koj yeej nrhiav ntau zaus mas yog? Tshuaj ntsuab ua kom lawv nrhiav me ntsis pis pha lais qhwv mas lawv qhwv rau lawv nrhiav kom qhwv kom tsis fuam xwb hais li. Tsis fuam yog. Qhov ncauj me me ntawm no mas yog qhov chaw thaum koj tias paim yog? Yog paim mas, qhov me me mas paim. Thaum tsis tau paim mas ho loj li, nws yeej zoo li xwb, zoo li, nws peb nyob li xwb no tab paim. Paim nws los dab tsi los ntshav los los paug? Los ntshav, kuv paug ntshav xwb. Los tsis tseem paug, cov paug ntshav xwb. Paim paim mas qhov ni hab nqis zog, qhov ni hab qis li. Thaum ntawd mas qhov no hab siab no yog. Ntawm no muaj ib lub qhov ncauj me me ntawm no yog. Txiv ntxawm tias paim, paim tau pes tsawg hnub los lawm? Paim, puas hnub hnub ua kom paim mas nws tsis paim. Puas hnub hnub koj nyuam rau paim mas tsis paim no yog? Tsis paim. Txhais tau los ces kuj tau tias peb plaub hnub hauv ntej no xwb no yog. Wb saib uas txog ntawm no ho pom tus txiv ntxawm Lauj Txiv Liab no, ces lub tsev los yog los nrog nws hais lus ces nws ho tau ib tug mob uas txaus ntshai kawg nkaus, zoo rau qhov uas mob ntev ntev heev los lawm tab mas ho tsis ua li cas no yog. Ces qhov no ces yog ib qho tshwj xeeb tshaj plaws rau ntawm txiv ntxawm tus kheej lawm. Hauv no ces mus tsev, kuv mus saib nej lub tsev ib pliag yog. Ntawm no ces ho mus hauv tsev. Lub tsev nyob kaj tus tau nyem, lub tsev kaj tus nyab tas tsev, tsev kuj cuab thiab. Cov vuas saum no thaum li lawv pab los yog? Peb kuj lub tsev cov tas ntoo nqa peb yeej kuj cuab los. Cov ntoo no thaum no yog nom tswv kuj pab ua no yog? Thaum lub tsev tsev txhom xwb. Thaum niam txiv nyob faib cuab ua neej nyob mas yuav poj niam tuaj mas faib cuab ua neej nyob tsev txhom xwb. Tsev txhom xwb yog. Es nim no nej noj mov kuam los nej noj mov nplej? Noj mov kuam las. Mov kuam thiab mov nplej, noj mov kuam mov nplej thiab. Mas cov mov nplej nej muaj nej los yog mus ua los xwb? Mov nplej peb yuav xwb, yuav koj pab xwb. Yuav xwb yog. Saib txiv ntxawm Liab no lub tsev ces kuj txom txom nyem kawg nkaus. Zoo qhov uas thaum ub nom tswv kuj pab ua tau ib zaug ces nim no tsis muaj dab tsi thaiv no yog, ces nej thaiv cov xyoob li no xwb yog? Thaiv cov xyoob li no xwb. Hnub no los pom tus txiv ntxawm no ces kuj yog ib qho txaus. Tus hlob mas tus ni no. Tus tub hlob yog tus no yog? Tus ni qaib xyoos. Es tus tub hlob puas kam ntawd? Kam tas tim cuaj lawm. Kam tim cuaj yog? Rau tsab ni. Kam tas tim cuaj rau tsab ni. Ces xyoo no nws ho tsis mus kawm ntawv ces tus yau thiaj mus kawm. Mus ib zaug puas nas pab neeg los li tus. Mus ua koob los? Twb mus kawm ntawv no thiab, tus no lawm ua tsis hu nyaj twb khiav qhov no los. Mus kawm tsis, mus kawm kawm tsis tau, kawm tsis laib tsis haum ces thiaj tau los. Tsis muaj cov teem, lawv tseem kawm teem thiab. Lawv tua maiv teeb mas tseem kawm teem thiab, nws nyaj tsis muaj teem, nws kawm thiab los li ne. Li koj niam ntxawm hlob koj los koj hlob niam ntxawm? Tus ni nws yau las. Poj niam no mas yog? Tus ni tso xyoo xwb, tus ni 30 yim. Ces nrog niam ntxawm hais me ntsis lus no yog? Niam ntxawm nrog koj tham me ntsis lus yog? Tham li no. Koj yog yau txiv ntxawm no yog? Koj tua koj lub txeem cua ib cuam hais lus hab hnov yog. Ces ho nrog niam ntxawm hais lus me ntsis. Ces txiv ntxawm tus mob ces nws yeej mob tau ntev ntev los yog? Mob tau ntev yog? Nej tsis mus nrhiav tshuaj dab tsi saib puas haum? Nrhiav los haus nrhiav los qhwv tas ces tsis zoo li. Li no mas yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Mus hauv hoos maum, mus hauv hoos maum los kuj tsis muaj dab tsi kho tau zoo no yom, mus yib xeeb los lawv kuj kho tsis tau. Yib xeeb lawv twb hais tias mob lawv tsis phais thiab, mob lawv twb phais los lawv hais phais mas tus no xa thiab hais ni. Phais mas tus no xa li yom. Ua twb ntshai thiab ua twb tsis kam phais thiab. Yog vim tias nyob ti ti ntawm no thiab yom. Nyob nram tej mas tsis kam xwb. Txiv ntxawm qhov mob thiab tus mob ces kuj nyob tau txaus txaus ntshai nyob kiag ntawm uas phab caj dab uas ze ze qhov caj pas no yom, ces lawv cov yib yeem ces lawv cov hoos maum lawv yeej tsis tab pov qhov phais no yom, lawv tias phais yog txaus siab phais ces lawv kuj phais, tab mas yog phais lawm ces tus neeg lawv tsis tab pov no yom, ces tsis kam phais thiab. Ces xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo niam ntxawm? Koj muaj 38 yom? Nyob li ces txiv hlob kuj hlob koj 15 xyoo yom? Vim txiv hlob muaj 53. Muaj 53 mas, 53 mas tsis tshua tau muaj 53 thiab. 52 nce toj yom? Ces kuj yog ib qho uas zoo tshaj plaws lawm mas. Ces kuv ho los hais li no xwb ces nrog txiv ntxawm hais ib lo lus thiab ces tej zaum kuv yuav tawm ntawm no mus lawm vim rau qhov tias wb kuj nrog txiv ntxawm hais tau ib cuam lus lawm yom. Ces Ntawm no ces kuv ua tub ces kuv ho los thaij li no thiab kuv los nrog koj hais lus li no xwb na yom. Ces pom koj tus mob ces kuj txaus. Kuv nyob ze ze ntawm no thiab. Tej zaum koj paub kuv los koj tsis paub? Kuv tsis paub, tsis tau pom tsev thiab tsis paub. Koj tsis paub, kev khwv ntau no tsis paub. Tsis ntawm no ces kuj yog ib qho mob, ces kuv los no kuv ua tub ces kuv tsis muab tau nyiam dab tsi ces kuv ho muab tias ib yam pua txheeb rau txiv ntxawm ces nws ho tau mus yuav ib qho tshuaj los yog mus yuav ib tais fawm rau txiv ntxawm lawv tsev neeg. Ces kuv muab ib qho me no dej siab rau koj ua tub, koj ua txiv ntxawm ne. Los li no ces peb tsis li, kuv ua tub ces kuv ho, tiag tiag ces kuv ho tsis muaj mob thiab kuv mus vos vos taus ces tej zaum kuv ho nrhiav tau pua puav no ces kuv ho tau siv koj ua txiv ntxawm ces koj ho nqa mus seb yog tias mus nrhiav seb puas muaj ib yam tshuaj twg seb puas kho tau koj tus mob no yom. Tib xyoo mas ua teb tsis mus ua zog thiab mus ua zog heev. Vim rau qhov mob li no mas mus tsis tau lawm yom, mus tsis laib lawm. Mus tsis laib thiab mus ua nra thiab mus ua dab tsi kaj nws yeej tshuab me ntsis lawm. Tshuab me ntsis no yom. Ces yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Vam thiab cia siab tias koj tus mob ces yuav tsum zoo xwb vim rau qhov tseem hluas hluas no yom, 50 ntau xyoo xwb ces yog tseem hluas hluas thiab na yom. Kuj saib los kuj pom txiv ntxawm lawv lub vaj tsev los kuj nyob tau ib qho uas txom txom nyem thiab ces kuj tsis paub yuav hais li cas thiab tsis muaj dab tsi ces kuv ho muab tau ib puas txheeb rau txiv ntxawm xwb ces kuv ho yuav rov tais ntawm no los mus lawm ces kuv ho tsis thaij rau peb sawv daws tau pom lawm. Yog tias nej cov niam cov txiv leej twg ho hlub tshua txog txiv ntxawm ces ho comment tuaj rau kuv ua tub Yim Leej kuv mam li rov thaij dua peb sawv daws tau pom na yom. Ces mam nyob koj na yom. Wb mus, mus lawm. Ua li ka. Nyob koj yom.